ya, sepi banget lagi mana. Masa gua ronda sendirian apa ini ya? Malam-malam Jumat ini ronda. Ah, gua tiduran aja dulu ah. Siapa tahu aja ntar ada yang datang. Malam ini malam terakhir bagi kita. Lu sih ah pakai bangunin gua. Udah tahun malam Jumat. Lah, harusnya gimana? Lah, itu tadi tuh. Iya, kayaknya itu. Buset deh. Buset deh. Lah, buset deh lu. Masa Allah. Banget lu udah tiduran. Ini gara-gara Jawir gua kemarin nih dah. Ya, Malam habis. Jumat. Jam berapa ini baru pada datang lu? Oh, gua mau Masa jalan dari tadi juga. nungguin. Kayaknya malam Jumat iseng banget gua ke rumah dia aja tuh gua bangunin. Emang sekarang sebenarnya berapa orang sih jatah ronda ini, gua lupa. RT kagak ngomong-ngomong sama gua. Tadi katanya dengar-dengar tiga orang, yang tiga orang nitip. Ini tinggal bertiga ini kita jadinya. Lah, enak Mana dititipin. banget ya. Banyak itu. Orang mah di mana-mana kalau datang duluan udah nyiapin. Kan gitu enak kita Iya, datang. kita tinggal udah datang, ada tinggal tuh. ngopi, ngerokok, kita tidur ya. Iya. Coba itu. Botol mah udah disiapin tuh, botol mama tuh, sama gelas udah disiapin emang dari tadi. Isinya kagak. Lah kagak ada yang beli. Nah, isi mah ah itu tuh botolnya doang. Kita mainin botol aja. Ngapalin ikan dulu dah. Ini kemana nih ya? Wow, lu dia lagi ngumpet. Jon. Aduh. Belas ini ya. Ini gua nih. Aduh, buru ah. Jalan bocah nih gua. Aduh, marahin sama PT juga. Bujung budeng. Pintu gua belum gua tutup. Malam Jumat ini mana sepi banget lagi dah. Emang apa sih? Biasanya dia malam Jumat yang begini yang sepi. Beda ini malam Jumat, Wir. Emang apa? Iya, adalah baru kagak tahu. Baru 7 hari ini. Bener lu. Emang siapa yang mati? Bener lu. Ya elah, Ponijo anaknya nyunatin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah di sini. Tadi. Udah dari jam 8 di sini. Udah tahu mah. Wah, ini berdua nih pada telat datangnya. Pikiran siapa sih nih? Sekarang. Kita. Itu rambut lu bule begitu, Ki? Iya dong. Oh. Nanti kan ini lagu aku apa ya dangdut ini? Iya itu. Nah, aku mah gak main lagu dangdut kayak gini. Kayak ini, kayak bintang apa yang tadi apa Korea. Kapok, kapok. Buset, apaan ini ya? Jangan-jangan bocah buang ampas ya? Tapi bukan ah. Tapi asam-asam dikit ini. Gua ngeliatin bocah ini. Bener pada ronda malam-malam gini ya? Alhamdulillah. Pada ngumpul juga tuh bocah. Assalamualaikum. Wah, gua resep nih pada ngumpul nih. Iya, gede-gede banget ini. Ini maling denger ambokan gua juga udah pada lari dari sini. Ya. Emang biasanya berapa orang ronda? Biasa mah kita berenam. Yang lain? Itu, Pesan lu dia Iya, tuh. pesannya. ini tadi sama saya Pak RT. Jangan dibiasain. Tadi Pak ada ini, Pak ada. Jangan bukan masalah duit, tanggung jawab dia gimana? Aranin kalau bisa. Duit. Terus tentang dia punya banyak duit, ya, dia bayar pakai duit terus kagak mau ronda, tanggung jawabnya gimana? Bener tuh. Bener. Coba lu bilang kayak gitu Tahu tadi. tadi. Iya. Jadi gua kan gua mah ketitipan doang. Lu Lah, kalau kalau duit mau kokoh baik. lah sekarang kalau kira-kira kalau kita datang semua kagak ada yang dapat duit, ayo coba ayo. Ada juga lah. Gelas kosong. Masalah makanan mah gampang. Tuh. Dia juga. Nih, dia nih, Pak RT nih, teriak-teriak makan nih, berdua nih. Yaudah sekarang siapa nih yang mau nemenin gue di ke depan? Kan lu yang megang duit tadi. Pak RT tadi. Udah lepas lu yang nganterin gue kan lu yang megang duit. Oh, elah. Gue kagak bawa dompet ini. Terus lagi dah. Ayo kita lihat tukang nasi goreng, siapa tahu emang toko material masih buka. Lah emang kita udah makan makan mie paku. Ya maksud gua dia nongkrong biasanya di depan toko material. Oh. Iya, Udah lah kalau gitu mah. Nih lu jangan kemana-mana nih. Nasi goreng aja, Pak. Lagi rawan-rawannya nih ya. Jam segini lu tau sendiri apa? Iya, ya. Lo pokoknya udah beres ya. Ntar gua kasih makan pada molor lagi. Masih datang baru. Astagfirullahaladzim. Nggak lihat-lihat lah kan jalanan. Lu mata lu buta kali lu ya. Ini bukan ini lo pelan-pelan. Iya, maaf. Masih Bang lihat motor. Lu dari mana lu? Di depan, saya di depan. Ada tukang nasi goreng buka nggak sono? Tukang nasi goreng buka. Lah iya masih ada yang dagang sono nggak? Oh, Kang nasi goreng dagang ada. Udah ke depan ya? Apa nih? Mau ke depan? Iya. Nah, kalian atuh. Ya, Saya juga, aku juga. duitnya kagak. Ya, elah pelit banget ya. Udah PT lu orang PA itu pada. Buru-buru dah ah, malam Jumat lagi manaan. Aduh, nyampe juga ini. Assalamualaikum. Alhamdulillah, waalaikumsalam. Iya, cakep kita makan ini ayamnya. Mantap. Nasi goreng ini. Benar, Buka dah, pokoknya dah. Ya, gimana urusannya sih? Buset, jatuh es lagi. Begini ceritanya. Tadi gue jalan. Ente mules perutnya. Terus dia mau berak. Gorengnya gimana? Gue dikasih duit sama dia, sama Pak RT. Alhamdulillah nggak apa-apa, yang penting ada rezeki dah. Nih, lihat nih. Yang dah. Lihat nih. Banyak juga. Dah, ini Pas, pas. pas, pas. Nih, ada tuh. Alhamdulillah. Oh, Kenyang, Nah, kenyang. Nih. Ini gue nih. Nah, ini jatah gue nih ya. Lah, kalau banyak kan? Kan gue yang jalan ke sono. Lah, gua mata nih. Lah, emang lu giliran lu ronda? Lah, giliran gua. Dia Lu malam apa? keder kali bocah ya? Lah, gua malam ini ronda. Malam apa Lu malam emangnya? apa? Malam Keder. Sabtu ini kan. Ini mah malam Jumat.